Ayo guys, kemarin pas gabut main mesin capit ternyata nggak dapet. Susah banget. Ayo guys, kita beli. Pak, aku mau beli dong mesin capit yang ada di sini. Hah, serius Kak mau beli? Iya, tapi nggak dijual Kak. Kalau mau beli harganya 50 juta. Ternyata harganya murah. Ayo guys, kita langsung beli bubble wrap buat bawa mesin capitnya. Sedih banget. Ayo guys, kita langsung ajak kakaknya buat bubble satu mesin ini. Gak sabar banget punya mesin capit sendiri di rumah. Sambil nunggu ngebubble, ternyata truk yang aku pesen udah sampai. Ini mobilnya udah nyampe, Pak. Kita jalan ya, Pak. Ayo Kak, jalan Kak. Bawa pulang satu mesin Ayo guys, langsung aja kita angkut mesinnya ke atas truk. Pas mau ngangkut ternyata berat banget, pada capek. Biar semangat lagi aku puterin radio Empowered di Reso. Banyak kumpulan lagu yang bisa nyemangatin orang. Tuh kan guys, udah pada semangat lagi. Let's go. Let's go. Satu mesin ini langsung kita angkut deh ke atas truk. Ayo guys, langsung aja kita bawa pulang. Ayo guys, kita unboxing. 1,